Аҕал, күнү уруһуйдуубун. Мин эмиэ. Уонна мин харандааһым этэ дии. Иккиэммит киэнэ. Уонна мин кырабын дии. Биэр диибин. Оттон мин улахаммын. Суох, биэр. Иһит миигин диибин. Аҕал! Ыыт! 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 Уай! Улахан киһи эн эһэ буол. Кыра киһи моҕотой буолар. Тоҕо? Дьэ истиҥ, эһиги тускутунан остуоруйа баар. Моҕотой көхсө хайдах дьурааламмытын туһунан эбээн остуоруйатын матыыбынан. Бырааттыылар олорбуттар, иккиэн бороҥ өҥнөөхтөр, иккилии кулгаахтаахтар, түөттүү атахтаахтар, биирэ эһэ, иккиһэ моҕотой. Чэ, туох буолуой, биирдэһэ улахан, иккиһэ кыра, кыттыгас хороонноохтор, кыттыһан бултууллар, хаһаастара кыттыгас. Эһэ балыктыыр, көтөрдөрү бултаар. Моҕотой тэллэйдиир, эриэхэ хаһаанар, кыһын кэлэриттэн куттамматтар. Саһыл бырааттыылар өҥ-тот олохторун көрөн ымсыырбыт. «Эһигини кытта кыстыахпын баҕарабын, аччыктыам суоҕа этэ». Саһылыкаан, ылыаҥ иннинэ кыттыһыаҥ этэ. Онтон саһыл үлэлээн аһыан баҕарбат эбит. Эһэ ыар баппаҕайдаах, моҕотой чуор кулгаахтаах, хайдах таастаах лаабыска чугаһаабаккын. Ол эрээри саһыл олус киитэрэй. Эс, хайдах буоллуҥ? Көрө, убайым биһиги хаһааспыт олох элбэх. Акаарычаан, бу барыта эһэ аһа дии. Өйдөө эрэ, хайдах бултуургутун? Ким аан бастаан тииһинэн түһэрий? Кырдьык наар эһэ бастыыр эбит. Сөп дии, кини улахан убай буоллаҕа. Кини куруук этинэн балыгынан аһыыр, ол иһин улахан, эн тэллэйинэн, отонунан аһааҥҥын хаһан даҕаны улаатыаҥ суоҕа. Эһэ кыһын уһуктан хасааһын барытын сиэҕэ. Топпотоҕуна, эйигин эмиэ сиэҕэ. Махтал эдьиийкээниэм, хайдах бэйэм өйдөөбөтөхпүнүй? Убай үһү дуо ол аата? Чээн, эһэ барахсан, аһынабын даҕаны эйигин бу кыһыны туораабатыҥ буолуо. Бырааккын кытта тэҥ хаһаастаахпыт дии саныыгын дуо? Суох, эйиэнэ сиикэй эт. Оттон киниэнэ барыта минньигэс астар, эриэхэ кимиэнэй, дьэдьэн кимиэнэй. Туох баар сир күүһэ тэллэйгэ отоҥҥо баар. Ону бэйэтэ эрэ сиир, утуйа сыттаххына барытын сиэҕэ уонна эйигиннээҕэр күүстээх буолуоҕа. Махтал, саһыл, быраатым бастыҥ аһы сиирин билбэт эбиппин. Бэйэ-бэйэлэрин кэтээн, түүнү быһа утуйбатахтар, ууларын хаммакка туран бултуу барбыттар. Моҕотой отонноору гынар, эһэтэ батыһан кэлэр, отону барытын үнтү кэспиттэр, тэллэйдэри тэпсибиттэр. Былдьаһа-былдьаһа мүөт сиэхтэрин баҕарбыттар, ыҥырыалары уһугуннарбыттар. Ол кэмтэн ыла моҕотой көхсүгэр дьураалаах, онтон эһэ умса үктээн хаамар буолбут. Хаһаастара да суох буолбут, доҕордоһон да бүппүттэр, доҕору эрэнэр харыстыыр үчүгэй. Чэ, утуйуҥ, мин күнчээннэриэм.